hkrit tsang ai myit a majaw myit ung ang ai lam byin wa lu ai. Ngwipyaw kabu gara ai jahpawt manap rai u ga. Dai hpawt anhte Karai Kasang a mungga hta rau sha jawm n-gun la na matu, chyum mungga langai hpe shawng ngai hti na re ai. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 27, daw kaji 1. Yehowa gaw nye a nhtoi hte hkye hkrang la ai lam rai nga ai. Kadai wa hpe ngai hkrit nga n ta? Yehowa gaw nye a asak shingbyi shara rai nga ai. Ngai kadai wa hpe hkrit kajawng na rai nga a ta? Karai Kasang a mungga hta anhte rau sha jawm n-gun la na matu, ga baw hku nna gaw, hkrit tsang ai kaw nna lawt lu ai lam ngu ai ga baw kata kaw anhte jawm n-gun la ga, ngu na ga saw mayu hku re. Dai ni mungkan ntsa hta anhte asak hkrung hkawm sa shaloi, shinggyim masha gaw shani shagu na asak hkrung lam hta anhte gaw myit hkyi pu ba ai lam, hkrit tsang ai lam law law anhte hkrum hkra chye ga ai. Shinggyim masha re majaw hkum hkrit ngu tim anhte gaw hkrit ai, hkrit ai myit gaw shinggyim masha shagu hta rawng nga ai. Anhte a asak hkrung lam hta anhte gaw myit hkyi lit li ai lam ni, dingbai dingna jaw ai lam ni hpe anhte gaw hkrit tsang chye ai. Bai nna, tinang a prat hpe jahten sharun na, jam jau jaw na masha ni hpe anhte gaw hkrit tsang chye nga ga ai. Hkrit tsang ai ngu ai ndai myit gaw, hpa baw hpe anhte a asak hkrung lam hta byin shangun nga a ta, ngu ai shaloi gaw, hkrit tsang ai myit a majaw, anhte gaw myit ung ang ai lam byin wa lu ai. Myit ung ang ai majaw masha gaw simsa ai hku tem si rai na n lu nga sha n-ga, galoi mung n hti n htang, kahprup katup rai na anhte asak hkrung hkawm sa chye ga ai. Myit dawdan ai lam ni anhte lanyan mat wa lu ai hku re. Ndai zawn rai na, anhte shinggyim masha langai a asak hkrung lam hta hkrit tsang ai lam law law byin nga ai ning re ahkying aten hta, dai ni, Karai Kasang hpe kamsham ai Hkristan hpung masha ni gaw, hkrit tsang ai myit n rawng ai sha, Karai Kasang gaw anhte hpe hkrit tsang ai myit kaw na lawt lu na lam hpe jaw ya lu ai Karai re ngu ai lam hpe kam na, ndai gaw grai ahkyak ai lam langai rai nga ai. Dai majaw, nambat langai hta, hkrit tsang ai myit kaw na lawt lu na lam ngu ai shaloi, Karai Kasang hpe shamyet shanat kamhpa ai rai yang, anhte hkrit tsang ai lam kaw na lawt lu na rai nga ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 56, daw kaji 4 hpe anhte yu ai shaloi gaw, Karai Kasang hpe machyu nga ai, Karai Kasang hta kamhpa manoi manat nga ai masha gaw, hkrit tsang ai lam kaw na lawt lu ai, ngu ai lam hpe, Shakawn Kungdawn sara tsun da lam hpe mu lu ai hku re. Hpa majaw ta, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe hpan da ai Karai Kasang gaw, anhte hpe lam masum madun lu ai, anhte hpe lam woi ya lu ai, lam magup mahkra hpe dang di lu ai Karai re, ngu ai ndai makam, dai ni anhte hta rawng ai rai yang, hkrit tsang ai lam kaw na anhte gaw lawt lu na lam rai nga ai. Dai ni anhte chyum mungga hta anhte yu ai shaloi gaw, sakse ni law law hpe mu lu ai. Grau nna, dai hpawt anhte jawm n-gun la ga, ngu ai lam gaw, 1 Samuela laika, daw kaba 17, daw kaji 37 hta, chyum laika hta anhte hti yu shaloi gaw, Israela amyu masha ni gaw, Israela hkawhkam Shawlu a aten hta, Hpilisti amyu masha ni gaw shanhte hpe jahkrit shama lam galaw ai. Dai majaw, Hpilisti hpyen hpung ni gaw galoi mung Israela amyu masha ni hpe hpyen gasat ai, shanhte hpe jahkrit ai lam ni, shanhte hpe galoi mung lam amyu myu hku na jahte tam ai lam ni hpe galaw re majaw, Shawlu hkawhkam hte Israela hpyen la ni, mung masha ni yawng hkra gaw galoi mung hkrit tsang let asak hkrung ra ahkying aten rai nga ai. Ndai ahkying aten hta grau na gaw, Hpilisti ndai hpyen du kaba rai nga ai Goliat gaw, shi a ndai asak hkrung lam, shi a lam hpe anhte yu ai shaloi gaw, shi gaw dawng kru e lahkam mi tsaw ai da. Hkumhkrang galu kaba re ai, hpyen hking gaw shi gaw magri hte mahkra hkawp tawn da ai, ngu nna shi a hpyen majan gasat ai atsam gaw grai ningtawn ai lam hpe Chyum laika hta mu lu ai hku re. Ndai zawn re hpyen du, Hpilisti hpyen du Goliat woi awn ai hpyen hpung gaw, Israela hpyen hpung ni hpe, Israela amyu masha ni hpe jahkrit shama let galoi mung, shanhte hpe jahte tam nga ai shaloi gaw, ndai amyu masha ni gaw hkrit tsang let asak hkrung ra ai. Rai timung, Chyum laika hta anhte yu ai shaloi gaw, Dawi kasha gaw shi a kahpu marai masum gaw Israela hpyen hpung hta hpyen la magam bungli gun hpai nga ai re. Dai majaw shi gaw kawa Yese shangun dat ai hte maren, lusha hte kahpu ni hpe sa kawan na matu sa wa ai shaloi gaw, ndai zawn e jahkrit shama nga ai, Israela amyu masha ni hpe jahkrit shama ai Gawliat hpyen du kaba, ndai Gawliat hpyen du hpe mu ai shaloi gaw, hkrit tsang ai myit shi hta n rawng ai sha, Karai Kasang gaw shi hpe n-gun atsam jaw lu ai. Dai majaw, kachyi sha law ai n-gun hku yu yang, shinggyim masha myi hku yu yang, n mai byin ai, dang lu na, awng padang lu na lam n nga ai Dawi kasha gaw Gawliat hpyen du hpe dang manga kau lu ai, ngu lam hpe mu lu ai. Ndai gaw, Dawi kasha tsun ai ga gaw hpa baw ta, ngu shaloi gaw, 1 Samuela daw kaba 17 daw kaji 37 hta, hkanghki hte tsap a lata na ngai hpe hkye la ai Yehowa gaw, dai Hpilisti wa a lata na mung hkye la na ra ai. Ndai Yehowa Karai Kasang gaw mahkra hpe dang di lu ai. Yehowa Karai Kasang hpe machyu ai hte gasat ai shaloi gaw, awng padang hpe hkam la lu ai, ngu ai lam hpe ndai gaw mu lu ai hku re. Dai majaw, Karai Kasang hpe shamyet shanat kamhpa ai rai yang gaw, hkrit tsang ai lam kaw na lawt lu nga ai. Lahkawng hku na gaw, Madu Yesu a hte rau rai yang, hkrit tsang ai kaw na lawt lu nga ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni hkrun lam hkawm ai shaloi, marai langai hkrai hkawm yang, grai hkrit ra. Tinang kam mai ai manang langai hte rau hkawm sa rai yang, hkrit ai myit mung yawm ai, tinang du mayu ai shara bandung de du hkra, angwi pyaw sha hkawm sa lu ai. Dai ni na aten hta shadawn, anhte gaw marai langai hkrai n mai hkawm ai ahkying aten re, manang ngu ai ra nga ai. Dai ni anhte a Hkristan asak hkrung lam hta, Madu Yesu Hkristu anhte hte rau galoi mung nga nga ai, ngu ai, Yesu hte rau hkawm sa rai yang, hkrit tsang ai lam kaw na anhte lawt lu nga ai. Mahte a laika daw kaba 1 daw kaji 23 hta, Madu Yesu Hkristu gaw Emanuela, anhte hte rau nga ai Karai re ai. Dai majaw Yesu anhte hte rau nga ai, Madu Yesu hte rau anhte hkawm sa rai yang, dai ni hkrit tsang ai lam kaw na lawt lu na rai nga ai. Yawhan a laika daw kaba 6 daw kaji 16 kaw na 21 chyum daw hpe anhte bai hti yu ai shaloi gaw, ndai mungga hta Madu Yesu Hkristu a sape 12 gaw, Galile nawng kaw nna, Galile nawng wora hkran Kaperna-um mare de, shanhte gaw Yesu n lawm ai sha, Madu Yesu n lawm ai sha, sape ni hkrai li hte rap wa ai shaloi gaw, hkrun lam hta hka ntsa gaw nbung laru wa ai. Hka leng hta wa ai. Dai shaloi gaw, ndai sape 12 gaw hkrit myit ni pru wa ai, ngu hpe Chyum laika hta mu lu hku re, grai hkrit tsang ai, nbung laru hka leng hpe yu ai, nsin sin wa ai shana de aten hta rap wa re majaw, grai hkrit tsang ai. Ndai aten hta tsan tsan kaw nna, masha langai mi gaw hka ntsa kaw hkawm let, shanhte nga ai li hpang de, sape ni hpang de hkawm sa wa hpe mu shaloi gaw, ndai masha shingnip tsan tsan kaw na mu yang, grau na, mi kaw na hkrit myit kaw grau na kajawng mat ai. Dai hpe yu nga ai shaloi gaw, ni wa ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu rai taw nga ai. Yesu hpe mu ai hte, sape ni gaw myit shim lum ai lam hpe hkam la lu ai. Madu Yesu gaw, "Ngai she rai nga nngai, ngai Madu rai nga nngai," nga nsen hpe na nna, shanhte hkap pang la ai hte, li ntsa gaw Madu Yesu Hkristu jawn ai hte, shanhte a myit masin hkrit ai myit mahkra gaw mat mat ai hte, makau grup yin na nbung laru hka leng ni hpe shanhte gaw, Yesu Hkristu gaw jasim kau ya na, shanhte mung myit tsang ai lam n nga ai hte, hka kau i, shanhte sa na Kaperna-um mare, ndai hka daru de shanhte du mat wa ai, ngu lam hpe Chyum laika hta mu lu ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hta, dai ni anhte mung masa ginchyum chyat nga ahkying aten re, hkrit tsang ra ahkying aten rai nga ai. Anhte a hpaji lam, shawng lam a matu anhte gaw galoi mung tsang let, maja let, hkrit let, gara hku byin wa na kun, ngu ai hku na anhte hkrit tsang ra ahkying aten re. Anhte a makau grup yin, anhte a shani shagu na sak hkrung lam ni hta anhte gaw grai hkrit tsang ra ai hte asak hkrung nga ahkying aten rai nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang hpe kamsham ai hpung masha ni, anhte hkum dingdek shagu gaw, gara shara kaw nga rai timung, kaning re byin da masa hta rai timung, Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte hte rau galoi mung nga nga ai ngu ai, Yesu hte rau rai yang, anhte gaw hkrit tsang ai kaw na lawt lu nga ai. Dai majaw, Chyum mungga hta jahtum hku na langai hpe hti mayu hku re. Mahte a laika daw kaba 28 daw kaji 20(b) daw hta, dai hta kaga yu mu, lamu ga aprat htum hkra, ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai, ngu nna shanhte hpe matsun dat mu ai. Madu Yesu Hkristu tsun ai, matsun ai, hkang da ai ga rai nga ai. Lamu ga prat htum hkra, ngai nanhte hte rau anga nga na nngai. Madu Yesu Hkristu hte rau rai yang, hkrit tsang ai lam mahkra kaw na anhte gaw lawt lu na rai nga ai. Dai majaw, mungga hpe madat hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng hkra, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, kaning re hkrit tsang ai lam ni hkrum hkra rai timung, Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat let, Karai Kasang hta machyu let, Madu Yesu gaw anhte hte rau rai nga ai, ngu ai, ndai makam hte shawng lam hta matut nna, anhte asak hkrung hkawm sa wa ga, Karai Kasang a lam woi ai chyeju hpe anhte hkam la lu na re, ngu na mungga hte n-gun jaw let, hpungdim da hku re, grai chyeju kaba sai.